Burung adalah salah satu makhluk paling tangguh. Dengan sayap yang membawanya ke langit, mereka menghadapi tantangan harian untuk bertahan hidup. Setiap hari burung harus menemukan makanan di jebidian buah serangga, bahkan nektar bunga menjadi sumber energi. Namun persaingan tidaklah mudah, mereka harus lebih cepat dari hewan lain dan tetap waspada dari pemangsa setiap hari. Kehidupan burung adalah perjuangan dari fajar hingga senja. Mereka terus menyesuaikan diri dengan alamnya. Meski penuh tantangan, burung tetap menjadi simbol kebebasan dan ketangguhan.